Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufi Sarkani. Aijja óilde 24 tarík Mei 2026. Aijja din óilde robibar. Onorar muúntu Arkanor zobinor bútoror diyan ekkán hóbor loi házir óiyi. Arekkán de asé, Bangladecór hékule Rohingya koum bosóbas gorédde héçe kessú gas gusál ókkol fuittí de híinore no haçibálla bóliyaré UNHCR or torfóttun de asé request ókkol gorédde, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foóila cúrur mazé ziyán Bormar bútore Arkanor zobinor mazé Palawa cóor asé, híyanor mazé militarir torfóttun de asé aijja binna háñtto baze hámla gorónor zoriya de asé sair zon foijjonto bagi party ókkolor mout óiye hén hiyáre de asé military councilor media ókkole lekké de dahá zar. Toi hás gorí de asé Palawa cóor hoóde híyanor mazé ze zagagínor mazé de asé Mog bagi ókkole adda loiyaré, Mog bagi ókkole théran bani táke de zaga ókkol asé, híinor mazé militarir torfóttun de asé information ókkol loi baade ottún plane line hawai hámla ókkol gorér hén hiyáre militarir torfóttun de asé sáf gorí elan gorédde dahá zar. Toi hás gorí de asé aró ze kessú manúic ókkole ehón foijjonto ziín niki bagi party ókkol, hóraf party ókkol, tarár mazé sáñt de de manúic ókkol asé, taráre yó de asé militarir torfóttun bagi party ókkolore zendilla gorí sáza der, bagi party ókkolore zengori marer héngori militarir torfóttun de asé maribó hoódde dahá zar. Toi hás gorí aijja binna thaimor mazé militarir torfóttun hawai jaház ókkol de baade, jet plane ókkol de baade, Palawa cóor ziyán niki bagi party ókkolor adda loiyaré théran baniyaré becá beci bagi party ókkole bosóbas goré de héndilla zagar mazé de asé militarir torfóttun hawai hámla goijjé hén hoódde dahá zar. Toi aró bagi party ókkolor Mogor media ókkole lekké de ziín niki militarir torfóttun hawai hámla goijjé de asé Palawa cóoror mazé militarir hawai hámlar zoriya de asé duwá gura fua mori giyé ar tin zon de asé gáil óiye hén hiyáre de asé Mogor media ókkole lekké de dahá zar. Aró lekké de Mogor media ókkolor torfóttun din bodin militarir torfóttun hawai hámla gorónor zoriya dhoilla dhoilla zagar mazé becá beci Bormar bútore civilian ókkol, awam public ókkolor mout ór hén hiyáre de asé militarir biruddé Mogor media ókkole awaz ókkol tulé de dahá zar. Te aró de asé Arkanor zobinor bútore ziín niki Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla, ziín Arkan Rohingya Salvation Army asé, tará loiyaré de asé Mongdur uttore de asé attack óiye hén hoódde dahá zar Mog bagi ducmon loiyaré ARSA r báñgi loi. Hás gorí de asé sóiyi information zodi lami aiyé de óile onoráre aró zanaibálla bóliyaré kucíc goríyum, añárar báindor torfóttun aijjó information lamaiyaré no aiyé. Te hás gorí de asé kessú sáñti báindor torfóttun hoódde Mog bagi ókkol loiyaré de asé, ARSA r báñgi loiyaré de asé attack óiye de híbar mazé de asé, alhamdulillah, ARSA r báñgi de asé ekzonor de hóti no, nuksan no, bekkúnore de asé Allar hañsé dua goríbolla bóliyaré fottí uggúa báindore request goijjí. Farodde óile añárar Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla, ziín Arkan Rohingya Salvation Armyr báin nizor hókolla Arkanor zobinor mazé mehénnot goré de din raite, tarálla bóliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríyum bóli acá gorí. Te hás gorí de asé Mog bagi ókkol hozon moijjé, hozon gáil óiye híyan de asé aijjó sáf goríyaré de asé lami no aiyé. Te hás gorí de asé honó information zodi lami aiyé de óile añárar ARSA freedom fighter ókkolor torfóttun onoráre de asé sáf gorí buzái dibolla bóliyaré kucíc goríyum. Te hás gorí Mongdur uttore ze maramari uwá attack óiye hoódde asé, híbar mazé de asé zalem ókkol hóti óibolla, zalem ókkolor mout ó fán, bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Arkanor zobinor bútore din bodin Mog bagi ókkolor torfóttun Mongdur uttore Busidongor mazé dhoilla dhoilla misá zútha elzam ókkol lagai baade mozlum musolman ókkolor uore de asé ze zulum ottesar ókkol gorédde dahá zar. Te hás gorí yiántun hoyek bosór dóri lamba thaim foijjonto musolman ókkolore zalem sorkaror torfóttun zulum gorí accíl. Ehónor thaimor mazé 2024 lóti Mog bagi ókkolor torfóttun zalem sorkaror torfóttun zendilla zulum goijjé, héttinore de asé zobordos gorí aró zulum gorér hoódde dahá zar. Te goto háliya yó de asé kessú Rohingya koumore zulum goijjé de Busidongor mazé de Mongdur mazé sármettún kurban aiyér, kurbanor mousum loiyaré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun thiañ foicá de asé magibálla bóliyaré kucíc goijjé. No de dóile manúic ókkolore de asé dhor bol lagai baade manúic ókkolottún thiañ foicá lor hén hiyáre de asé kessú hotábattá ókkol hoi aiccé. Te hás gorí de asé Arkanor mozlum Rohingya koumolla, Arkanor bútore ziín sóiyi musolman ókkol asé, tarálla bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Te Arkanor bútore zeduggún niki mozlum koum ókkol asé, zulum háiya koum ókkol asé, taráre de asé zalem ókkolottún, ducmon ókkolottún de asé Allah pake hefazot gorouk. Te aró de asé Bangladecór muhajir refugee kemor mazé kessú gas gusál ókkol fuittí de ar manúic ókkole lagai de héndilla gas ókkolore Bangladecór sorkaror torfóttun de asé order di de haçi félaibolla bóliyaré. Te de asé arbar ulta de asé UNHCR or torfóttun ar de asé NGO ókkolor torfóttun Bangladecór sorkarore request goijjé de, hítara telfalor sánir tole de asé becá beci perecani ocántir sáñte zibon zabon gorér. Toi yiántun hoyek din foijjonto lagatar mazé de asé gorom foronor zoriya becá beci manúic osustó biyaraimma ói giyói. Te hás gorí farot dóile aró Bangladecór ziín muhajir refugee kemor mazé gasóre lagaibólla bóliyaré, sáyar tole manúic ókkole zibon zabon goré fán bóliyaré de asé Bangladecór ziín niki sorkar ókkol asé, tarár de asé NGO ókkolor torfóttun, UNHCR or torfóttun de asé request ókkol gorér. Hás gorí Bangladecór mazé ehón mozlum Rohingya koum ziín asé, becá beci gorom loiyaré tokolifor mazé asé. Te hás gorí Allah pake emtihán goródde óibo, bekkúne naraz no óiyum, Allar hañsé de asé bekkúne dua goríyum. goijjum. Allah pake fottí zonore Rohingya koumore de asé ze zeçé asé bekkúnore Arkanor zobinolla Rohingya koumor hókolla mehénnot gorí faribólla, kucíc gorí faribólla Allah toufik nosib gorouk. Toi hás gorí de asé ze niki muhajir refugee camp or mazé manúic ókkole zibon zabon bosobas gorer de asé, beca beci perecani ocántir sáte de asé zibon zabon gorer. Allah pake fottí zonore Arkanor zobinot zaiyóre yar age zendilla gorí zibon zabon goijjíl, nizor wotonor mazé, nizor gór barir mazé, héndilla arekbar wafes zaiyóre zibon zabon gorí faribólla Allah toufik nosib gorouk. Toi hás gorí de asé ze niki Bangladecor muhajir refugee camp or mazé kissú hóraf group ókkole obuz báiyain de asé fitina fasad goríbolla kucíc gorer de asé, fitina fasad gorer de asé, tarare de asé Allah pake hedayet nosib gorouk, fottí zonore de asé Allar dor dilor mazé rakíyore Rohingya koumor loi de asé milamici gorí tái faribólla, bekkún platform ekkánot táiye ettefak de ettehad ói faribólla Allah ye kobul gorouk. Toi ar hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.